Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Victor at taga Pangasinan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni inang ko Mary Ortiguez, kakabsat ko ada Vilmar ken Marvin Pastor, ipag ko ada Maricel ken Jennifer Pastor, Princess ken Quincel, Fritz ken AC from Cheryl Ortiguez. Concepcion ken Asitura family, Dalin, Macleo ken Marzen, Nanay Sosima, Rudy, Veronica, Leonida, kastamot ni Bobby, Leo C, Judy Ann, ken Joanne from Angelo Asitura Concepcion. Bulusan ken Ledda family from William Bulosan Sr., Reynaldo Jose, kastamot nga advance happy birthday Daisy Jen from Josephine Jose. Shout out kada Jasmine Rivera, Fortunato Buscaino, Melvin Decio Mayomes ken Marina Gabuya. Advance happy birthday Crystal Angel Gutierrez ken Arvin Dre Pastor from Mariel Gutierrez. Alamo Maliaga Bueno ken Banyel family from Homer Alamo. Velasquez ken Bukuan family tinagilian Isabela from Imelda Velasquez. Makablaawan da AJ ken JR, lakay ko ani Junjun Taberna ti Santa Teresita Cagayan from Novelin Taberna. Happy birthday ka ni Dayserin. Kan shout out kada Edwin ken Ethan Angel from Rosita Estrada. Amin a listener dito'y Singapore from Loves. Galaites, Manzano, Molina, Paglinawan, Endrina, Baday,
Refoliesa family di Tadarapidap Candon, Ilocos Sur, kan Generoso family ti Alangigan, Candon, Ilocos Sur. From Cheryl Carion ti Abu Dhabi, UAE. Shout out kanina ng Lita kan amin at taga-alibeng from Mericia, Bailen. Shout out pa kada Kidlin, Kid, Ann Milo Obinya ti Australia, Julie Doca ti Bahrain, Rodney Patay ti Taiwan, Jim Lorenzo ti Tabuk Kalinga, kan anak ko Adayanyan kan Feifei from Madeline Ballesteros Milo ti Hong Kong. Intay nga roden ituloy abasaan ti surat ni Victor. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras apada-pada. Sapay kuma, tadanunan na kayo to'y surat ko nga adda iti nasaya at akasasaad. Ilingad naklaangan man ang itinagan a Victor at taga Pangasinan. Adan asawa kan may nga anak ko. Sa anak nakaturpos iti panagadal ko gapo iti kinarigat ti panagbiag mi. Iso nga itataadan pamilyak, jak kayat ama pasarandag iti anak ko ti rigat a napadasak iti kinaubing ko. May saak a helper iti may sa grocery dito'y lugar mi manang. Narigat ti trabaho a katugkad ti apagpursito a sweldo. Ngaman anusak tapno masustinir ko ti pagkasapulan ti pamilyak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Victor, adalo man ti rabi, apay adi ka pa'y lamaturog. Ay una yan, nagunagan day taasan na ay. Ada ka di parikot. Mapampanunot ko ngamin, Josie. Talaga nga pagpursito lang ti masusweldo kiti pagpapayak a groserya. Di tayo pa'y makaurno nga pulos. Ni, apay akala at na panunot mo day ta. Kan kaslakas taon ay ti panagdandanag mo. Nabayagan na mapampanunot ko daytoy. Kasano may saganaan ta ti masakbayan ni Joan ni anak ta. No kaste akanayon ti mapaspasamak. Agsweldo ang agpaiso. Ngam kalpasan lati sumagmamanong aldaw na ibusto manen. Victor. Kasi ta, umadani manen ti kasangay ta anak ta. Di ta pa'y maikan mo ti tinapintas puno espesyal na regalo. Victor, saan ang material abanag ti pangrukudan iti pamatag ta iti anak ta? Uray simple la ang asagana inton kaaldawan ti kasangay na umanayan day ta. Adalakit di cake na. Sigurado ka maragsakan una yan ni Joan. Amok day ta. Ngam sa bali laang mo tay maipaita ko mati amin na kayat na. Tapno mariknana nga dar-aramiden ta para kenkwana. Maawatan ka. Ngam, di ka kadiunag pampanunot. Di tay pa'y mataglangan amangan. Day ta ti importante. Amangan noon niya ti mapasamak ken kay tinakaro apa nagpampanunot mo. Anya nga tano, agnegosyo talangan, Josie. Ado dagiti imasenso ng rugi ti basit lang nga negosyo. Anya ko maanegosyo ti pampanunutem. Mangibangon ta iti tersena di tasango ti balay. Kas mapalpaliw ko ngamin iti pagpapaayak a groserya. Ado ka na yung ti aggatang. Gaputa adda ijay dagiti kasapulan ti tao iti inaldaw. Sa bagay, saanan nga umadayo dagiti aggatang no adalakit di magatang da ditoy. Pangalaan ta nga iti pagpuunan ta lakay. Awan mo't urnong ta. Pampanunutok nga rota kasarita da tatang ken nanang. Ang mga nada may pabulod da pagpunan ta. O manamong kakada iti planok? Apay ket di nasaan. Amok amarigregatan kauna yan iti trabahom. Iso ano day ti amom apakapalag-anam. Suportaran ka, Victor.
dandanin ti birthday. Wan nga rod anak ko. Anya ka diti kayat mo inton kasangay mo? Kayat ko kumati bisikleta, tatang. Diyan nga ada basket iti sangwanan na, kan pink ti Maris na. Sige, anak. Jack may kare ang magatang ko adagos day tawan. Amumot na ti trabaho to'y amam. Ngam ikarik. Apama na madaanak itinawadwad a kwarta. Gatangan mi kaninanang mo ti bisikleta kayat mo. Sige, oray saan pa nga rod, tatang. Tinapatag, agkakadwa tayo kadananang inton birthday. Naragsaka kon, tatang. Ay na, nakasingsingpot ka talaga anak ko. Naimbaglangan taman nakaawat ka. Patpatgan kayo ngamin unay kaninanang, tatang. Katpatpat ganda ka matunay. Iso asapay la kumataag tultuloy ti kasta kababalin mo anak ko. Saan natin material abanag ti importante? Ngam no dalakit di maigatang, apay kit tinasaan. Wan, tatang, maawatak. Nagimas mo tanday tayo lutlutom asidaan tayo, nanang. At dapay pansit. Siyempre, kasangay mo ita anak ko. Iso ang nagluto ak iti pagsasangwan tayo. Pasensya kan no saan mi pa magatang di bisikleta kayat mo a regalo ko maita kasangay mo. Okay laang, nanang. Tinapatag, ada tayo amin ita kasangay ko. Pasapa ka di sumangpot ita ni tatang, nanang? Wan, anak. Katamom, gumatang ka no iti cake ni tatang mo. Tapno adda i-blow mo a candle inton madamdama. Wow! Excited ako na makakita iti cake na isang put ni tatang, nanang. Wan gayam, apaman a makaluto ak. Mapan mo to ayabanda apong mo abakat kan apong mo alakay. Ta dito'y dan amang rabii. Tapno agsasango tayo amin ita akasangay mo. Wan, nanang, tapno naragragsak manan ti kasangay ko no adada apong bakat kan apong lakay. Nanang, tatang, kayat ko kumatagkid daw ititulong kada kayo. Ha? Apay anak ko, ada ka di na pasamak. Huwag nga agpaysaw. Emergency ka di day ta, anak. Saan matkit di tatang? Ngamda kayo lang tamo ka mabalin kapag kidawan ititulong. May papanitian niya day ta aya, anak ko. Pampanunutak namin ti mangibangon iti negosyo. Kaya't ko kumati bumulod iti pagpuunak kada kayo. Ay sigurado ka kadi iti day tapang panunutam, Victor. Amom ba tasaan akas ka rin ti agnegosyo? Anya ngay akita ti negosyo ti ibangon mo, Victor. Ore basit lang nga tersena di tasango ti balay tatang. Basta makulong lakit di. Ken umanayon na pagdisplyan kadag iti tagilako. Ore papintasin minto lang ti pesto inton maparang ay miti ibangon mi a tersena. Kasanun gay jay trabahom. Agikata ko na nanang, tapnog tinulong kami langan kini Josie iti ibangon mi a tersena. Saan kami ang makaurnong para iti masakbayan ti apu ko yo? No agtali na daklatan na trabahador ijay groceria pagpapaayak ita. Ay sabagay, hustot ako nam anak ko. Narigat at talaga jay trabahom. Sapay saan nga umanay para ka na kayo ti sweldo makunam. Talaga nanang, nangruna ka dumakdakil di apu ko yo. Iso ang masapol nga itapay laeng, makapanunot kamin iti nasaysayata panggadan. Day tati kayat mo, kun disidido kan. Tulungan da ka, Victor. Agpay so nanang? Wen, adamot sang kabasit nga urnong mi kan ni tatang yaw. Mabalin mi nga ipabulod kada kayo dayjay. Saan ka dela kay? Kuwan
Basta anadan nyo tanyaman a desisyon yung agasawa. Ag tinulong kayaw, tapno maparang ayo ti ibangon nyo ang negosyo, wan? Uwan tatang, ikarik, katagyaman na kiti support tayo, nanang, tatang. Nabayag a pinampanunot ko ti plano nga agnegosyo kami laangan, manang Emmy. Gaputaam mok, asaan nga umdas ti matmat gadak, nang runa ket dumakdakkelan ti anak mi. Kayat ko nga ipaayan iti nasaya at apanagbiag ti pamilyak. Iso nga ingka gumaak ti nagkiddaw iti tulong kadagiti dadakkel ko, tapno makarugi akon nga agnegosyo. Napalaos ti ragsak ko ta sa anak matanapaay. Gapo ta si dadaan dagiti dadakkel ko anang pautang kada kami, iti puunan mi iti maipatakder a tersena. Katsakbay nga ibangon mi iti plano mi a tersena, nagplano kami pay anaimbag iti asawak. Josie, panagkunak, dahito yung taom na apanawan, tapno rugyan tantang negosyo. Napanunot na mo tindag iti rumbo nga maaramid. No day ti desisyon mo, di sige. Total, adamo ta dyan pabulod kada tadatata nga pangrugyan ta. Wen, kan nakasagana mo tante amin. Ti importante, pag tinulungan ta parang ayin ti maibangon ang negosyo ta. Wen Victor, panunuton ta para iti anak ta dayto nga aramidan ta. Amo kasan akas karina napigsa adagos ti store. Ngem amok akabailan ta parang ayon, babaan iti tulong ti namarswa. Agpaiso day tangay bagam Josie. Kat napanunot ko akabayatan namang rugrugita. Diyak pa'y lagi ikat iti trabahok. Tapno da alternatibo a pangalaan ta iti para gastos tayo. O sige, uray siyak pa'y lang ti makaamo iti store. Ti importante, makarugitan. Tapno makita tano kasano ti resultana. Wan Josie, katagyamanak iti panang suportam kanyak. Victor, ada na pintas nga ipadamag ko ken ka. May papan ka diti store? Kumusta nga ito umunang aldaw iti panaglukat mo? Day tangarod ti ipadamag ko ken ka. Amom, nagado ti may naggatang itay. Ha? Maragsakan da kano, taadan paggatangan da iti asidag. Ken kompleto kano ti magatang iti store ta. Ay na, nagsayatan nga Josie. Akit, anya nga iti kang runa nagatgatangan da? Dagiti para iti kusina. Uray dagiti delata. Ado ti aggatang. Ta saan ka nga umadayo ti presyo ta, iti presyo iti palengke. Masapol siguro ang agnayon ta iti stocks. Iti kasta, saan ta maibusan iti lako? Ken panunutam, no anya pa'y dagiti mainayon na lako ta. Tapno uray saan na mapanpa iti palengke dagiti aggatang. Taad da amin ng iti store ta. Kastamot tinapanunot ko, Victor. Kat amok nga umado ti suki ta, no kasta kompleto ti magatang da dito store ta. Ay na, sapay la kumata da ito yung tirugi ti panagnamay ta. Josie, ti panagnamay ti biyak tayo. Katagyaman naklaw na iti anos mo, amang imatmaton iti store ngayon patakder ta. Amok aday ito iti arapaap mo, Victor. Iso nga aramidak ti amin nakabaalak, tapno rumang ay ti imbangon ta a negosyo.
Nakitam ka din o kasano kaado ti tao nga aggatang iti store da Victor? Word lakay. Kasanaw kat kompleto ba't nga minti tagilakod da. Adapay lakodan abagas kas kadanak natang karnay kan ikan. Ay na, kasla makit-kita kung asaan nga agbayag, dumakal kan agbalinton agroserya di Tersina da. Saan ang nakaskas daaw no kastabilang ti mapasamak lakay. Tamakaurnong dadagos kat mapadakkel da tinigusyo da. Isungarod nga idi ibagbagada kisayan dan dyan na utang da kadata. Imbagak nga aramatan da pay laeng, tapno manayunan dagiti lako da. Sana bali ta saan tapay matakasapulan dyan na bulod da akwarta. Kat anya nga iti kunada. Ay na mabainda ngam imbagak nga aramatan da pay laeng. Kat inton makaornong dan iti sobra-sobra, di isunton ti panagbayad da. Nasayaat mo takas na ti imbagam lakay. Amom nga main, dagita nga agasawa, saan da man ang gundaway. Amuda ti obligasyon da, iso nga adu ti parabor adumdumtag kadakwada. Kat mamati nga agbaliw tumeten ti kasasaad da iti biyag. Anak, nangag mo ka din ti damag. Adak hanumot mapadpadaanan anapig sa abagyaw. Super typhoon kung kunada mat. Wan nga rod nanang, isa amadanagan ang mga na niya ti mapasama kiti store. Sapay nakadado ita ti stocks nga dayjay. Masapul nga agsagana kayon anak ko. Isimpayon dagiti tagilako yo. Tapno awan to ti dakdakkel a problema no bilang anyaman ti mapasamak. Wan nanang, kasta agpaisun ti naramid mi. Binalkot mi ni ti plastic tagiti tagilako asaan na rumbang nga mabasa. Nasayaat mo't anak ko. Rumbang laang nga agsagana tayo. Ay nakamamak. Napatpatag ti biyag ng tinegosyo, Victor. Pudno day ta na kunayo nanang. Di kaya agdanag. Amo ka saan na tayo abaybay ti Diyos. Amo kakabailam asalwadan ti pamilyam, Victor. Ika gumaak nanang. Katsapay la kung matamalasatan tayo ti bagyo nga awan ti madangran. Kastamutan nga awan ti dakas sa mapasamak kadagiti kalugaran tayo. Agkararag tayo anak ko. Dayta ti kang runaan akalasag tayo. Amok adi na tayo baybayan ti Diyos. Grabe ti napasamak. Naitayab ti atop ti store. Nabasa amin at agilako tayo. Dagiti daduma. Naianod. Gapoy ti kapaggas ti danum alimabas ti arubayan tayo. Diyan ka muna na ti panunuta kita, Josie. Kasla na po amin na nagrigatan ta. Diyan ka muna kasanuman na namang rugita. Tatang, awan ka din di store tayo? Saan tayo naglako? Di ka agdanag anak ko. Makasapol tayo iti wagas tapno makabangon tayo manen. Kabaalan ta dahi ti Victor. Saan ka maawanan iti namnama? Masapol a lumaban ta para iti anak ta. Diyak malaptan ti saan na maupay, Josie.
Takasanumat ngamin. Amin na nagregatan ta. Napukaw ita apagapaman. Tinapatag, nakalasat tayo. Awan ti dakas a napasama kada tayo. Tinegosyo kat maisubli, ngam ti biyag kat saan. Sa bagay, puno day tangay bagam Josie. Kat saan ta sumuko para iti pamilyata. Tinapatag kat agdadan na tayo, tatang. Urian niya tinapasamak. Naragsakak latta. Tada kayo ka ni nanang. Agyaman ak Joan, anak. Amom, naggasatak kada kayo ko ni nanang mo. Da kayo ti inspirasyon ko tapno sa anak kasumuko itanyaman na panubok adumtang kada tayo. Rugyan ta urnusan ti amin, Victor. Agtinulong ta. Agsublin tumatla ang dagiti napukaw kada ta. Juan Josie, maurnos tumat lang ti amin. Aramiden ta ti amin nakabailan ta para iti anak na. Amok at tulungan na ta ti Diyos. Nagrigat man ang Emmy. Mangrugrugi pala ang adumor as tinegosyo mi, ngamkas jay matan tinapasamak. Napukaw amin ang nagbanugan mi iti asawak, gapo iti idadalapos tinapig sa abagyo iti lugar mi. Jack amo no anya ti panunutat kadagidi agundaway. Nagsakit ang maimatangan, ang nagpukaw akasla asok, tinamnamaek ang makaiyaon kada kami iti rigat. Jack amuno ituloy ko pa'y idi, wano saanan tinarugyan mi a negosyo. Ngam babaan iti panangalukoy kanyak ti asawak, napagnumwan mi, nga ibangon mi manan ti tersena. Damot dyan na urong ta, Victor. Ison ti usaron tatap na makarugita manan. Ngam Josie, para ka ni Joan nga anak ta dayjay. Para iti panagadal na. Amok day ta. Ngam no saan ta bumangon manan. Kasano tarod ang maisaganaan ti masakbayan ti anak ta. Ngam kaslamadanak anak. Kasano no di ta agbaligi. Kasano na masayang lang to ornong ta? Victor, agtalag ta iti Diyos. Amok adi na tabaybayan. Naaramid tamot idin saan ka di? Isong amok akabailan tamanan nga ibangon ti negosyo ta. Sa bagay. Agyaman nagtaada ka akanayo namang patpatib ka iti pakinakam ko. Bakit? Para iti anak ta. Kaya't ko apanak nakantakan ko na nga anyaman ti dumtang apan nubok kabailan ta asarangten. Sige, mangrugita manen. Aramatan ta tornong ta. Aramiden ta daytoy para ita anak ta.
Nanang, adaak. Anya nga iti madamag anak ko. Kumusta kayon? Okay mat nanang. Makita kat mayat manan ti taray ti negosyo yo. Pudno day ta nanang. Katagyaman kami iti Diyos. Tanay paayan kami manan iti parabor iti may kaduagon daway. Nasaya at mat anak. Wan gayam nanang. Imayak, tabayada kung dyan na utang mi kada kayo, ang nagpuunan mi iti store. Ay di mo pa'y pampanunutan day ta anak ko. Tinapatagkat nasaya at manan ti kasasaad yu ita. Gaputadak kala tulong tin pabulod yu idi kada kami akwarta nanang. Saan nyagbali na posible amin dagito ita? No saan nagapo iti tulong yu kada kami kan ni Josie? Ay, nagsaya at ka talaga anak ko. Ang sigurado ka kade akabailamon abayadan. Wan nanang, tawari kas no? Oray no naapektaran ti negosyo mi di adadim malapos sa napig sa abagyo idi napanatawan, nakabangon kami latta. Mayat man ang titaray ti negosyo mi. Katkayat ko nga ipakita kada kayo, asaan anasayang ti panang tulong yu kada kami nga agasawa. Ay, naglaing ka talaga anak ko. Kat bilibak iti panagtinulong yung agasawa. Katagyaman akmat iti suportayo nanang. Agyaman kami kada kayo kan ni tatang. Ay, tinapatag. Naragsak kayo kan nasaya at ti kasasaad yo iti pamilyam. Agyaman ak nanang. Katanyaman ti kasapulan nyo kan ni tatang. Di kay bumdeng amang ibaga kada kami. Apay adi ka pa'y lamaturog, Victor. Rabiin, nakaida kang agpaysong ang nakamulagat ka pa'y laang. Kinapod no na bakit? Lep-lepas ko lang nga nagkararag. Ha? Nagyaman na kiti na marswa. Tauray pa'y makunadakkel tinagbalin nga epekto kadata tinapig sa abagyo di napalabas sa tawan. Adto'y talatta. Nakabangon ta adagos. Kat napaduras tamanan timbangon ta tersena. Talaga adi na ta binaybayan ti Diyos, Victor. Tinarabay na ta. Pudno day ta Josie. Isa arumbang laapagyamanan ta day ta. Sana rumbang amalipatan ta tagyaman ken kanayon ako mararag iti na marswa. Joan anak, umay ka. Ada sorpresa mi kan ka. Wan anak ko, nga masapol nga agkidem ka pa'y. Ha? Sige, nanang. Aday ta. Nakakidum ako, nanang. Tatang. Mala, talalayan ka anak ko ah. Sige, umay ka. Aha. Aday ta. Ala, agmulagat ka anak ko. Surprise! Wow! Ti arapaap ko a bisikleta. Nagatang yun, nanang. Tatang. Wan anak. Nagatang mintar arapaapom unay arigalo ko ma. E di napalabas sa kasangay mo. Agyamanak, tatang. Nanang. Naragsak kami ang nakakita ang maragsakan ka anak ko. Saan ka di bakit? Para kan ka talaga dayta, anak ko. Katamin nga aramidan mi kaninanang mo. Para ken ka Joan. Kaya't mi nga ipaay amin at tartarigagayam anak ko. Katagyaman kami. Tanauray mo no kaano ang maipaay mi ken kaday ta regalo akayat mo. Uray saan nyo man bilang anagatang? Okay la ang kanyak, tatang. Ay saan Joan? Di mat inkarik idi? Nga pa man na maddaan kami iti kwarta kaninanang mo. Gatangan mi dayta? At daytan. Katsapay la kuma, taiwana man na imbag day tawan? Wan, tatang. Aywana ka na imbag. Kan saan la aday ta, Joan, anak. Matutukan da kan ana imbag ka ni tatang mo, tamayat matan ti taray ti negosyo binangon mi. Matarabay da ka ana imbag. Pudno timbaga ni nanang mo anak ko. Nasayatan ti taray ti negosyo tayo.
Iso ang maipaikon amin nakasapulan nyo. Katagyaman na kiti suportayo nga agina. Gapo kada kayo. Nakarkaro ang nagbalinak ang natibkar. Kat makunak akabaela kon asarang tentaan nyaman na panubok adumten kada tayo. Nagimnas ariknaan manang Emmy, nga itilikodan dagiti rigat kan panubok ang napasaran mi, kat nagunod mi matlaangan tinanam ay abiyag. Maipaay min ti amin akasapulan ti anak mi. Saan akas iti sigod, adi mi pa'y maipaay dagiti dawdawatan na kada kami, gapo iti kinarigat ti biyag mi. Kirad ti pakinakam ti kang runaan akasapulan, tapno magunod tayo dagiti tartari gagayan tayo iti biyag. Daytoy ti mangiduron kada tayo, tapno ad-adda nga agreget tayo amang gunod kadagiti arapaap tayo. Sapay lakuma ta nakaibati iti inspirasyon ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Victor. Pagayam ko a Victor, bilibak iti kinapigsa ti pakinakam mo. Kastamot ti panagtinulong yung agasawa tapno mapasaya at yu ti biyagyo. Ado aparabor ti nagunudyo, gaputaan mo yung atalyawon ti naggapwan nyo. Kandag iti nakatulong kada kayo, idi adda pagdaldalanan nyo. Sapay ko ma tamataginayon ti kinagasat, kan kinaragsak ti pamilyayo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag.